Ngaithla cio hai maw? Hi tawk hmun ihsin cibai kan lo buk sal. Tuiṭum malte run rel duhmi thu pakhatte ka rak nei. Ziangmi si ti le cu kan rak theih cia le kan siar cia, kan hmuh cia co bangtukin a liam cia tu ni li, ni nga kar khat a ti zik cuahcomi Tibual i bom thlaknak thu thawn pehpar in malte rel duhmi ka rak nei. Ziangmi si ti le atu kan ca kan rak hmuh bangtukin hi vek media le catar tete dalan a um ruangah kan Chinram ah buainak a um reronak a si timi te kha kan theih tlang dingah hmaisabik ah run rel ka rak duh. Ziang ruangah ti le Falam to awk lai khalah hitivek tete ṭongka hmangin, hitivek tete calai hmangin, hivek ṭongka calai pawl in kan Chinram hrang ah ti dam thei lo dingin a phunphun hrokhrawl zetin hna ṭuan in an zum hmangmi le thu an rak theih feng lomi pawl thei zet vekin catar an hman lawng si loin ralhrang pawl hnenah trin puh vek maw, thuthar pawl chim awk vek lo le thudang kan run sim si le dalan ṭuan in cutin kan Falam do awknak khalah siseh, Chinram CB ramsung do awknak khalah hitivek media hmang ruangah hitivekin ralhrang pawl in mipi umnak khalah seh bom an thlak i cutin mipi harsatnak tuarin, mithi tlak tuarin an kan rak ton phah reronak si timi te kha kan theih tlang ding thupi zet. Hi vekin media ca kan run tar i hitivekin trin kan puh awk ciamco ruangah kanmah Laimi sungah lo le na hi khatlam Laimi pawl sungah dalan a um ti kha rak thei hai sehla a thupi zet in rak thei cio hai sehla. Ziang ruangah si ti le Falam do awk lai ah Lumte khua, Lumte khua sizung kan ti ding, Lumte khua sizung rori ah bom an thlak. Cuih sizung ah zo pawl a um ti si le cu Falam i do awknak i teltu kan ralhrang do awtu kan paralṭha tete hliam tuar pawl zohkhennak hmun ah a hmun le cop le cilh rori ah bom an run thlak dah. Cule Falam do awk sung khalah ralkap, ralhrang um lonak maw, ralhrang um lonak, ralkap um lonak, kanmah paralṭha tete mipi ralkap umnak rori patin bom an thlak rero. Cucu dalan zo pawl a si, zo pawl in trin an puh i, zo pawl i calai le cangan le media ruangah hitivekin thil kan ton dah timi kha fimkhur loin tu dinhmun ah hitivekin catar an tuah lala i, culawng so in zum khi zum um lo zet maw, thu ṭha lo zet, ral awknak ding, khat le khat rem awk lonak ding tiangin an catar khi run siar awla khati vekin catar an suah ṭheu, ca an run ngan ṭheu. Hivek media pawl, hivek ṭongka calai pawl hmangin maw, khatlam pawl ṭongka hmang pawl in hitivekin ca an run ngan ṭheu. CNO, CNF le peng sung i CB ram sung khal seh, buainak suak thei dingin a phunphun in hrokhrawl in ca an run suah ṭheu a si cu. Curuangah hitivek i ca kan rak hmuh a si le mipi pawl in zum hluai lo loin thuṭha, thusia a dik maw dik lo timi te kha thlingthla ringring uh si. Tuni ah tlai zet zo nain tuni ziang ruangah ka run sim ti si le cu, kei khal khualtlunnak ruangah caan ka rak daih aw lo i, lawng so in taksa damlonak te thawn tuni ah thinlung sungah um zet ruangah ka run sim duhsalnak a si. Mipi pawl kan ralrin thiamnak dingah siseh, mipi pawl in hitivek media tete pawl kan follow a si hmanah unfollow cio uh si, like kan pek khal si le pek kir nawn loin dung sip sal uh si. Ziang ruangah ti le kan thin a buaiter, mipi lung a buaiter, mipi thin a natter nak ca suahtu pawl an si timi te kha kan theih tlang ding a thupi zet. Cungah Tibual khua i bom thlaknak thu thawn pehpar in hitivek i harsatnak kan tonmi le a liamcia caan khalah harsatnak kan tonmi tete pawl kan vun thlir sal si le hitivek cangan kan hmuh tam zet, kan siar tam zet. Curuangah kei himi pawl ṭongka hmang pawl i group pawl hmuahhmuah cu kei cu ka suak ṭheh, ka suak ṭheh hai. Thinpla thiang, hahdam sawn. Thu ṭha lo lo, ral awknak le rem aw lonak anmah i, ziang kan ti pei, like, follow le a sumpai hawlnak men in khati khan mipi an buaiter tuk tikah mipi thin an rimter men, mipi thin an harter, mipi thin an buaiter, khat khat ral awknak an suahter men. Curuangah kei cu ka rak tel duh hai lonak a si. Tuni ah hivek ca kan rak hmuh ruangah kan ton reromi thil pawl kha an fimkhur thei hrih lo ruangah kan i, hi sung i a rak ngaitu kan zapi ten, hi tawk i video rak thlirtu kan zapi ten fimkhur cio uh si. Kan cangan dan, ral thu thawn pehpar in kan Chin ram sungah, Falam ram sungah tu hi ral a dai hrih lo. Kan Chinram khal a him rih lo, a dam rih lo ruangah kan cangan dan media ṭhenkhat tete pawl ralring cia uh si. Cule dalan pawl khal khi ralring cia uh si. Dalan kan si lawlaw taceng ahcun dalan ṭuan lawlaw uh sila. Cuti si lo ahcun dalan vek si in, dalan lo vek si in mipi lakah hrolh aw ciamco loin ni khat ni ah nan caan a rung thleng leh thei ruangah ralring uh si timi te kha run cah ta ka rak duhmi a si. Rak thlirtu nan zapi parah lungawi.